Nā, ko te rā whakamutunga tēnei o te Mana Kura Tahi, arā, te whakataetae kapa haka mō ngā kura tuatahi o te motu. I anga atu a Pere Wīhongi ki ngā whakaaro a te marea mō te taumata o te whakataetae i tēnei tau. Kua kite te ihi, kua rongo te wana, heoi kei a wai te mana, kura tahi i tēnei tau. Tera pē ko Rākau Mangamanga me me Rāwhiti Roa pea. Nā te mea, nā te mea e kā tō rātou tū me tō rātou menemene me ērā atu. Mīharo ki au a Rākau Manga me Te Tiko. Āe, Rākau Manga me Te Tiko, nā te mea. Mīharo. Kei runga noa. He pai a te mea o Te Whānau-a-Apanui, ka pai ai tō rātou whakaeke, he tino rawe tō rātou ā-ringa. Āe, kua tutuki, kua oti ngā mahi a ngā mokopuna o te motu, atamira mai, muri rānei. Ā, kei a rātou ā rātou ake painga o te wiki. I rawe ki au tēnei wiki, te tū hei kanohi mō tōku kura, tōku whānau hoki. Me te kōrero Māori me te kōrero Māori me te mahi kapa haka. Tino pai ketekete ngā kapa aho matua i tū, ngā tamariki, tino pai ki te tū ki mua i taku whānau me taku iwi, āe, tino pai tēnei wiki. Tae rawa atu ki ngā pakeke i tae atu i te rangi nei. Ka nui te mihi ki ngā kura katoa i haere mai ki te whakarangatira i tō tātou reo me ōna āhuaranga katoa i te kaupapa kapa haka e tū mai nei ki roto o te Manawatū. Ko Hone Harawira he mōhio pai ki te kupu mana, heoi ōna whakapae mō wai te mana i tēnei tau. Mai i a mātou nō roto o Te Hiku o Te Ika, ko Rangiāwhia tērā, ko Te Rangiāniwaniwa anō hoki, me koutou katoa puta noa te motu, kia ora tātou. Kua eke anō ki taumata kē i te tau nei. Ki ō whakaaro he tino pai ngā tīma i tēnei tau? Āe! Tino kaha rātou. Ā, hei te ahiahi tonu mōhio ai tātou ko wai o ngā kura 47 i eke ki te taumata. Pere Wihongi, Te Karere.